Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ MC Cham forum moolu. M be ali kontoŋ na doroŋ, m be a fo la ali ye ko ali niŋ ali baadimmaa le mu, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, Sonko Gambia. N naata doroŋ ka ali hakiloo bulandi, komeŋ n dalita ka a ke ɲaameŋ doroŋ, ka ɲoo lafaa hakiloo la bankoo la kuwo to. Komeŋ ali bee ye a kalamuta ɲaameŋ doroŋ, waati sotota nuŋ jaŋ, mansakundaa ko i be jooroo ke la, i be jooroo lafaa la, i be Gambia diŋolu la salary kafu la, m bee ye wo kalamuta nuŋ jaŋ ne. Waatoo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ko i be Gambia diŋolu la salary kafu la, moolu mennu ye a loŋ ko i be mansakundaa, July karoo meŋ ye a loŋ ko n ka naa bula wo le kono teŋ. Bari n ŋa a fo ali ye le ko, a semboo maŋ tara i la, a semboo maŋ tara mansakundaa la, bari wo fanaŋ niŋ a be ke la, a ɲanta ke la niŋ ɲaa le la. Mansakundaa ka i faŋo kisikisi le foloo, i ye i faŋo jiibee, i ye i la loodulaa loŋ, janniŋ i be kibaaroo doolu fintindi la. Bari wo kibaaroolu ɲiŋ, n ŋa a fo ali ye le ko mu politiki kibaaroolu le mu doroŋ, i be banku diŋolu filindi la ɲaameŋ. N ŋa a fo ali ye le ko Adama Barrow mansakundaa, a maŋ naa feŋ na, pour ka banku diŋolu taa, ka i filindi doroŋ, ka kuma fo banku diŋolu ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, meŋ ye a loŋ ko i te a ke la noo. Bari niŋ i ye a tara fanaŋ i ye i faŋ forcer pour ka a ke, n ko ali ye ko banku diŋo bee, aniŋ deenaanoo meŋ ye a loŋ ko a be a bamaa konoo kono, a be a feel la le. Niŋ i ye a tara i ye i faŋ forcer i ye kuu ke, kuwo meŋ ye a loŋ ko it's not feasible, kuwo meŋ ye a loŋ ko a te ke la noo, it's not practically possible, niŋ i ye i faŋ forcer ka a ke, a loŋ ko rek a be banku diŋo bee disturb la, aniŋ deenaanoo meŋ faŋo ye a loŋ ko a be a bamaa konoo kono, a be a batandi la le. M bee ye a kalamuta ko ɲiŋ July karoo i ko i be lafaaroo ke la. Bari muŋ ne keta bii kibaaroolu fele fintita, i ko i ye esansoo niŋ gasoiloo daa lafaa le. I ko i ye jelu le kafu esansoo ma, almost dalasi 9 aniŋ feŋ. I ko i ye jelu le kafu gasoiloo ma, almost dalasi 10 aniŋ feŋ. Gambiyankoolu, n ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ko ali ye ko, mansakundaa buka taa noo wo ɲaama. Mansakundaa, i te a fo la doroŋ, because muŋ ne keta banku diŋolu la maŋ lafi i la. I be faniyaa le fo la banku diŋolu ye. I be kuma kalantaŋo le fo la banku diŋolu ye. Wo just pour banku diŋolu ye lafi ite la. This is always the problem. This is always the problem. Mansakundaa, i be i faŋ forcer kaŋ. I be i faŋ forcer kaŋ, i ka bankoo la naafuloo taa, naafuloo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta tara la laariŋ bankoo ye jee, ka bankoo la dalasoo, ka bankoo la naafuloo barakandi, i ye i faŋ forcer wo la, i ko i be wo naafuloo sikka la ka a dundi projetoolu kunto. Naafuloo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka bankoo la fankoo lafaa, i ye i faŋ forcer wo la, i ko i be banku diŋolu joo la wo la, just because ite ko ite, you just want to stay in power. When you don't have means to sustain that, ite maŋ means soto, ite maŋ feere soto noo, feeroo meŋ ye a loŋ ko i si wo sustain noo. Bii m be wo economic problemoo le kono. Bari i buka feŋ fo ali ye, fo ka a fo ali ye ko Russia, Ukraine war, i ka kaŋo bee laa wo le la. Bari ali a fo i ye ko, hey, Gambia jaŋ a maŋ ke komeŋ ka taa sii classroom wo dammaa kono i be kuwolu loŋ na wo le la. Aniŋ de, bii, m be temboo meŋ kono, dindiŋo bee ye a loŋ, m be temboo meŋ kono, moo bee ka kibaaroo nooma le. I te a ke la noo, n ŋa a fo ali ye le ko i te a ke la noo. Senelaalu, i ye ali taa jaŋ, i ye ali kunaami, i ye naafulu jawoo laa ali kaŋ pour ali be jambandoo soto la ɲaameŋ. M be wo fo kaŋ ali ye tapaleyaa meŋ ko, saayiŋ ali ye a je le meŋ fintita nuŋ koteŋ. Moolu fintita jaŋ i ko gasoiloo mankita. I ko hani, i ko moolu mennu ka a fo ko gasoiloo mankita, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Bari gasoiloo mankita le nuŋ. A mankita ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko, gasoiloo waafilaalu le ye buloo laa gasoiloo kaŋ, kaatu i maŋ lafi, i ye a loŋ ne ko mansakundaa be gasoiloo daa lafaa la le. So i lafita meŋ na, gasoiloo meŋ be i bulu, meŋ ye a loŋ ko i ye a soto price meŋ to, i ye a loŋ ne, i maŋ lafi ka wo le waafi. I ye wo le muta i bulu, because i ye a loŋ ne ko mansakundaa ka naa lafaa le. So wo le ye a tinna moo wo moo meŋ be i bulu, they keep it in their stores. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, m baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ mansakundaa te soŋ na ka kuma fo banku diŋolu ye meŋ ye a loŋ ko wo le be banku diŋolu ɲanta ka wo le taa. Waati wo waati i be meŋ fo la banku diŋolu ye, wo le ka banku diŋolu filindi, ka banku diŋolu kunaami. Ka banku diŋolu kunaami. Because muŋ ne keta, ɲiŋ mansakundaa buka i lamoyi moolu le ɲanta ka i lamoyi mennu la. I ka i lamoyi moolu le la mennu ye a loŋ ko wolu be siiriŋ ne doroŋ ka i la jufoolu fandi. Moo si bankoo dookuu noo wo ɲaama? Moo si bankoo dookuu noo wo ɲaama baŋ? Faŋ forcer banku diŋolu kaŋ. Wo be ke la noo ɲaadii le? Loolu nakara muna neka fi. Wax nañ la loolu, ma ne, lu ma bëgg a wax fii mooy ne, nguur bi, nguuri Adama Barrow, lu dee wax Gambians yi, loo xam ne loolu moo xam, dafa différence quoi. Dama xam lu ma nekk di wax ni. Ñun wax na leen fii, gars yi ñii suñ yokkee salary yi, suñ bugg a yokk salary yi, dañoo def loo xam ne dafaa yaaxa dëkk bi, dafaa disturb even xale yi boo xam ne mu si biir yaayam. Loolu moo nekk di happen ni, because increment of fuel, increment of fuel, it will affect the pregnant women because transportation will be adjusted, taxi will be adjusted. If you don't have a car in your house, even if you have a car in your house, to transport your wife to the hospital is going to cost you high cost. It's going to be high cost. Lii mooy affaire bi fii. Affaire nguur du affaire tribe. Affaire nguur pour bokkaale la. Dañu war a bokkaale nu ñu liggéey nguur bi, ñu liggéey suñ dëkk bi. Loolu mooy dëgg waay. Loolu mooy dëgg waay. Mooy gars yi ñii duñ de, luñ dee wax ñun yëpp fen la lii rek, fen. I ka faniyaa fo banku diŋolu le ye, i be banku diŋolu mislead kaŋ waati wo waati. N ko Ghana, même be Ghanankoolu fintita le, i protesta. Bari Gambiyankoolu niŋ n ko protest, i ko i be n buŋ na tear gasoo la. Hey, Ghanankoolu fintita le, i protesta about these issues. Because i ye a loŋ ne ko mansakundaa ka meŋ fo i ye aniŋ meŋ be keriŋ a maŋ kiliŋ. They protest. Hey, n be world of digital, n be digital world le kono. I ka kuwolu bee labaji labaji ɲaameŋ, n ŋa a loŋ ne. Ka a le ko niŋ i maŋ karaŋ, ali bankoo dii karaŋ naa le, i ye bankoo samba. Ali ko ali be ali faŋ forcé la banku diŋolu kaŋ aniŋ suuɲaaroo siloo la. Ali ye a miira wo be ke la noo la baŋ? Ala maŋ sii noo, aniŋ Ala te sii noo la. Ala maŋ sii noo, Ala te sii noo la. Ali be dahaa la suuɲaaroo le la, ali be dahaa la ka kuma kalantaŋ fo banku diŋolu ye, ali be paree la ka bankoo dookuu, niŋ n ko bankoo ye taa ɲaato. Ali ye a loŋ luŋ wo luŋ naafuloo jelu le ka duŋ baatarayaa kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ moolu diyaamuta i ko ntolu be, i ko n be meŋ fo kaŋ a maŋ soto. Bari niŋ a maŋ soto, n ka meŋ fo wo le be keriŋ, n ka meŋ fo banku diŋolu be wo le je kaŋ, banku diŋolu be bataa kaŋ ne bii. Banku diŋolu be bataa kaŋ ne bii. Essence o ye wo lafaa daa wo daa doroŋ, a loŋ ko a ye banku diŋo bee le disturb. I maŋ feŋ fo moolu ka a fo ko haa, haa, mansakundaa ye a loŋ, mansakundaa ka kodoo doo le laa essence o kaŋ. Bari saayiŋ, haa, wo kuwo ɲiŋ ne banta, wo le ye a tinna fueloo be kafu la. Subsidy. Muŋ ne ye a tinna i maŋ subsidy ɲiŋ i maŋ a continue noo? Because muŋ ne keta, they promised, they lied to the Gambian people that they are going to increase the salary. And they cannot do it because they don't have the means. They don't have the means. Hey, Gambiyankoolu, n be paree la le, naŋ Thursday, we hold this government accountable. N be paree la le, n na finti ɲiŋ mansakundaa kaŋ, n na tooɲaa fo a ye. Hey, ka finti mansa kaŋ, a maŋ ke komi i ka taa ka a fo a ye ko i la siiraŋo bula. Bari ka finti ka a fo a ye ko mansa, ɲiŋ ne be n toora kaŋ. This is what is affecting us. That is patriotism. Wo mu patriotism le ti. Wo mu banku diŋ kendeyaa le ti. I ye a je meŋ be i ye banku diŋolu batandi kaŋ, mansakundaa maŋ tara ka sikila kendoo taa jee. I ye finti i ye a fo mansakundaa ye ko, n lafita le i ye move taa ɲiŋ to, n lafita le i ye step taa ɲiŋ to. Wo mu banku diŋ jawuyaa le. Bari niŋ moolu ye a ke doroŋ ko banku diŋ jawoolu, i si n kumandi too bee la. Doolu si a fo n ye ko politicienolu. Yes. Doolu si a fo moolu ye ko politicienolu. N maŋ tara politiki kuwo la, n ko banku diŋolu le be bataa kaŋ, banku diŋolu le be halaki kaŋ, n ko marchandise daa be jawuyaa kaŋ. Hey, niŋ essence daa lafaa, maani bootoo daa be lafaa la le. Kaatu motoo meŋ ka maani bootoo samba, wo motoo ɲiŋ a be a daa lafaa la le. Woto maani bootoo tiyo fanaŋ be a la maani bootoo daa lafaa la le. Lii mooy dëgg waay. Soo yokkee fuel bi, borom moto dafaa yokka paas bi. Borom moto su yokka paas bi, paasi saako maalo na ko yokka. Borom saako maalo bi tamit dafa yokka saako maalo bi. Lii laa leen dee wax, n ka ɲiŋ ne fo ali ye, n ko ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ n ka wo le study, n ka wo le fo ali ye before the time, and the time has arises. Time o fele a siita, n baadiŋ Gambiyankoolu. Time o fele a siita de. I te bankoo samba la noo, i ko i te bankoo dii la moolu la. Luŋ wo luŋ i be bankoo naafuloo suuɲaa la, i be a bula la i la jufoolu kono, i be i la dimbaayaa le balundi la a la. Dimbaa wo la niŋ i ye ministeriyaa bula, jamaa le be jee, i ka taa sata daanoo la, i buka a je i bala. I ka bataa. Because i ye kali Qur'anoo le la, ko i be bankoo defend la, but they are not defending the country. How can you swear by the Holy Quran and you are not doing the right thing? You are not protecting the life and properties of the Gambian people. You expect that you are going to be rich on that. You will never be rich. Regardless of the millions you people will keep stealing from our coffers, you people will never be rich. You will never be happy in your house because we are not happy in our poor houses. Ntolu maŋ kontaani. N na fuwaaree buŋolu kono, n maŋ domori kende soto n na fuwaaree buŋolu kono. Alitolu ye a miira ali be kontaani na ɲaadii? Ali te kontaani na, ali te happy la. Ali a baraka baake, baadiŋ Gambia.